pakai wangi-wangian ke badan, bukan ke pakaian, ke badan, itu tak apa. Tapi setelah dalam keadaan ihram, kita rasa bau kita dah hilang demi wangi, kita nak sembuh lagi, tak boleh. Dalam keadaan ihram tidak boleh. Sebab itu kalau kita mengalami ihram haji, resah, gelisah, gundah, gulana 3 hari, 4 hari tak boleh pakai minyak wangi. Yang biasa dah pakai minyak wangi kan, tak boleh. Kemudian larangan seterusnya, dilarang mencukur atau menggunting rambut kepala sebelum waktunya. Waktunya adalah apabila kita tahallul nanti. Dilarang mencukur atau menggunting, I have to stress, rambut kepala. Rambut kepala, sebab nanti ada yang cuba nak menyulit-nyulitkan. Bagaimana kalau kita sedang mandi, rambut kita, bulu di tangan kita ke di badan kita gugur, kena dam tak? Tidak ada. Bagaimana kalau mandi, rambut kita gugur, kena dam tak? Ada perbezaan tak antara gugur dengan cukur dengan gunting? Ada perbezaan tak? Yang dilarang gunting, cukur, potong, kalau potong lah. Tapi kalau gugur, itu di luar kekuasaan kita. Macam mana nak jaga, brother? Macam mana nak jaga? Dia gugur. Ada orang yang sering gugur kan, kalau mandi je gugur. Jadi itu tak jadi masalah. Jangan diribut-ributkan. Nak kena dam. Kena Syekh Haji yang nak makan duit, dam. Payah nanti kita. Jangan kita rumitkan masalah. Kemudian dilarang berburu binatang darat. Ketika dalam ihram, kita tidak boleh berburu, hunting. Tapi kalau binatang laut, boleh. Itu larangan berburu binatang darat itu terdapat di dalam Al-Quran, surah Al-Ma'idah ayat 2. Juga surah yang ke-10, ayat 2, ayat 95, ayat 96. Kemudian, selain dari dilarang berburu binatang darat, juga dilarang memakan daging dari binatang buruan, orang yang sudah sedang berihram, atau binatang yang sengaja diburu untuknya, ataupun binatang buruannya sendiri. Begini kita tidak boleh memakan binatang buruan yang diburu oleh orang yang sedang berihram, ataupun yang sengaja diburu untuknya. Tak kira siapa saja yang berburu, dia berburu untuk yang sedang ihram ini. Dan juga binatang buruannya sendiri, artinya dia sendiri yang berburu kemudian dia makan. Itu tidak boleh, dilarang. Apabila kita melanggarnya, maka harus melaksanakan, dia bukan dam di sini, dia ada tebusan, harus ganti rugi. Binatang apa yang kita buru, yang kita makan, kita harus keluarkan jumlah yang sepadan dengan binatang buruan yang kita buru atau yang kita makan. Dan dalam hal dilarang memakan daging dari binatang buruan orang yang sedang berihram, atau binatang yang sengaja diburu untuknya, ataupun binatang buruannya sendiri, itu terdapat di dalam Al-Quran surah Al-Ma'idah ayat 2, ayat 95, ayat 96, juga terdapat di dalam hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Dan kalau
dicatat riwayat Imam Bukhari, riwayat Jamaah, riwayat Ahmad dan sebagainya. Kalau kita nak cari, dia dalam bab ataupun kitabul hajj. Kemudian larangan seterusnya, rafath, fusuk, jidal. Itu dalam surah Al-Baqarah ayat 197. Wala rafatha wala fusuqa wala jidala. Dilarang rafath. Apa rafath? Rafath adalah mengucapkan, mengeluarkan kata-kata yang berbau berbau seks. Yang mengarah kepada nak cakap lucah, kalau sama isteri kita lucah ke? Sexuality Yang mengarah kepada sexuality lah. Alamak, geramnya aku dengan kau. Ketika dalam ihram tidak boleh. Tidak boleh. Tahanlah sikit. Banyak hari lagi. Itu maksud. Kemudian fusuk. Fusuk ini membuat kerosakan, melakukan dosa-dosa. Ini kadang-kadang kita bingung ni. Dalam ihram kita dilarang fusuk. Jadi kalau dah lepas ihram boleh fusuk ke? Penekanan dari Allah. Kalau di luar ihram tidak boleh fasik, apa lagi di dalam ihram? Cuma bila dalam ihram melakukan fasik akan mengakibatkan cacat cela ibadah yang sedang kita lakukan. Okey? Saya tak berani mengatakan batal umrah kita atau batal haji kita. Fasik ini melakukan dosa-dosa, sampai mengumpat. Kadang-kadang kita satu sekumpulan ni, yang laki-laki dengan laki-laki, yang perempuan dengan perempuan, dia cerita dia cerita dia. Ini kan fusuk, melakukan dosa-dosa. Dan jidal. Jidal ini apa? Pertengkaran. Sedapat mungkin dalam keadaan ihram kita jangan bertengkar. Cuma nanti timbul persoalan. Bagaimana kalau kita nak menegakkan kebenaran? Kita nak menjelaskan kepada seseorang yang kita rasa perlu kita tegur, dia melakukan suatu kesilapan. Nah, ini bagi saya dalam hal ini dia bukan bersifat jidal. Cuma apabila kita menyampaikan kebenaran, orang itu tidak mau menerima kebenaran, jangan kita teruskan dengan ngotot supaya dia terima. Because nantinya akan timbul pertengkaran. Nah, ini pertengkaran lah yang dimaksudkan dengan jidal. Elakkan segala bentuk jidal. Dan yang seterusnya, larangan yang seterusnya adalah, of course, bercampur suami isteri. Kalau dah rafath pun tak boleh, apalagi bercampur suami isteri. Itu dalam keadaan ihram. Kalau sudah menanggalkan ihram, tak apa. Dalam keadaan ihram. Why must I stress on this? Kenapa saya harus tekankan masalah ini? Sebab apabila kita melakukan haji tamattu, kita sampai di Mekah, kita lakukan umrah. Umrah itu dia punya rukun apa dia? Ihram, tawaf, sa'i, tahallul, kan? Setelah kita tahallul, kita bebas. Bebas dalam arti kata bebas sebebasnya. Yang halal tetap halal. Walaupun di kota suci Mekah, kalau kita suami isteri, kita nak bercampur, silakan. Boleh saja setelah menanggalkan ihram. Tapi kalau kiran tak boleh, sebab tak boleh tanggal ihram. Ini yang saya maksud haji tamattu. Cuma nanti bila tanggal 8 Zulhijjah, talbiyah haji, masuk dalam ihram, dah mulai lagi tidak boleh melakukan sesuatu yang pada hakikatnya, pada asalnya adalah halal. Suami isteri kan halal.
tapi ketika ihram menjadi haram, dilarang. Dan akhir sekali, meminang, menikah dan menikahkan. Meminang ini dalam istilah bahasa Arab dikatakan khitbah. Khitbah. Khitbah ini meminang, merisik, menanya. Dalam keadaan ihram tak boleh gesek-gesek, you available or not? Tak boleh. Ada kosong ke? Tak boleh. Dalam keadaan ihram tak boleh. Dan pun tak boleh menikahkan ketika dalam ihram. Okey. Nah, inilah beberapa perkara. Inilah beberapa perkara yang dilarang ketika dalam ihram. So begini, apabila kita sampai di miqat makani, kita harus berada dalam ihram, masuk dalam ihram. Maka setelah kita melafazkan talbiyah ihram haji atau ihram umrah, kita tertakluk kepada semua perkara-perkara yang dinyatakan tadi. Ada perkara-perkara yang apabila kita langgar, ada dendanya. Tapi ada perkara-perkara yang tidak dinyatakan Allah maupun Rasul akan dendanya. Maka apabila tidak ada dinyatakan oleh Allah ataupun Rasul terhadap denda kepada perkara-perkara tertentu, kita tak berani menentukan apa dendanya. Yang jelas, apabila melanggar sesuatu yang dilarang, apabila tidak ada dendanya, yang kita harus sedar adalah akibatnya ibadah umrah ataupun haji kita boleh cacat, rosak. Itu saja. Okey? Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, mudah-mudahan pembahasan ihram ini dapat kita faham bersama, supaya kita jadikan pedoman bila kita sudah sampai kepada miqat makani, kita berihram, awasilah terhadap perkara-perkara yang dilarang, perkara-perkara yang diperintah. Kalau diperintah itu, kita bagi kaum lelaki kena pakailah pakaian yang tidak berjahit. Dilarang pakaian yang berjahit. Dilarang pakai minyak wangi dalam keadaan ihram, dan seterusnya dan seterusnya. Itu yang perlu kita perhatikan. Now, insya-Allah nanti pada kajian berikut kita sampai kepada pedoman ringkas haji dan umrah. Dan pada pembahasan itu nanti saya akan cuba jelaskan secara rambang apa yang harus kita lakukan di dalam haji dan umrah itu. Kemudian we concentrate more on umrah itself. Okay? Saya rasa saya cukupkan sampai di sini. Kalau ada persoalan apa-apa persoalan, boleh diajukan setelah saya tutup secara formal pertemuan kita ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.